fantasías animadas de ayer y hoy presentan El Fiero Guardián. Les digo que no hagan ruido. Voy a robar esa casa. Vaya, aquí vive un polizonte. ¡Qué bien! Espera que regreses, la paliza que te daré será única. Ya estoy cansada de que todas las noches te vayas de parranda con tus amigotes. ¿Se puede saber qué está haciendo con la caja fuerte del sargento Malgenio? Si usted cree que ahí guardan las joyas, pues está en lo cierto. Además, ayer pusieron ahí la herencia que les dejó una tía rica. Pero por el momento no hay peligro porque no está el sargento en casa. Silencio, cierra el pico, amigo. No sabes quién soy yo. Soy Robin Hood, el que le quita el dinero a los ricos para dárselo a los pobres. Ese soy yo. ¡Cielos! ¡Qué emoción! Siempre quise conocer a Robin Hood. Es mi héroe favorito. ¿Me vas a llevar contigo al bosque? Sí, llévame al bosque contigo. Ahora mismo le avisaré a mis amigos que estás aquí. Deja de hacer tanto escándalo, pequeñín, o me descubrirán. No querrás que encierren a tu buen amigo Robin Hood, ¿verdad? Oh, perdóname, Robin, yo no quise molestarte, pero te prometo que seré tan callado como un ratón. Ni siquiera se escucharán mis pisadas, pero me llevarás contigo, ¿verdad? Estoy muy contento porque soy el ayudante de Robin Hood. Quisiera que todo el mundo lo supiera, y para celebrar voy a poner un poco de música. Ahora seguiré trabajando. Buenas noches. No hagas el menor ruido, compañero. Si se despierta, estaremos perdidos. ¿Qué hace usted, señor policía? Yo soy el ayudante de Robin Hood y voy a evitar que usted se lo lleve preso. Lo atacaré con mi arco y mi flecha. ¿Pero qué es lo que pasa contigo, Robin? Yo solo trataba de ayudar. ¡Cielo, Robin! ¿Pero qué estás haciendo ahí colgado como un trapo viejo? ¡Ah,
no te preocupes. Tu amigo Casimiro está aquí para ayudarte y rescatarte. Te traeré aquí en un 2x3. Henry, qué espléndido eres. Lo que siempre quise. Una estola de sol. ¿Recordaste que mañana es mi cumpleaños? Oh, eres el marido ideal. Pero, señora Henry, usted no se da cuenta de la realidad. Lo que pasa es que su esposo llegó muy tarde y se encontró con mi amigo Robin Hood, que se disponía a robar.